Yang lagi bebedak tak di dalam. Kagak, itu petangnya no. Ada aja. So, gue bilangin sama Bang Febi, suruh pada pulang semuanya. Lah, udah suruh pulang. Nah, kalau gue kata pulang, pulang, jangan bikin gue emosi. Wah, lihat Bang, seserangan banyak banget, langsung suruh pulang. Eh bang, jalan-jalan pergi ke hutan, ketemu dengan bang. Dengerin nih bang, bukannya begitu bang, pergi ke pasar Jumat di lemari tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah bang, dia datang kemari tapi saya tuh kotannya udah ada yang punya. Buset, udah ada yang punya. Wah, udah ada yang punya. Kenapa kalau boleh tahu, Bang? Nah, masih nanya aja lu. Lu kan yang lihat paling ganteng di sini. Ya, udah kayak tempayan. Bang, bukan kuburan Cina, kuburan Islam kayak aja. Terus? Dan ada tuh kotannya udah ada yang punya tetap. Bang Febi semua jadi. Wah, jadi masih bekeras juga pengen ngejalin mau apa Bang Febi sama potannya. Nah, iya Bang. Ya, ampun bang, gak ada ngeri-ngerinya sama gua, bang. Kalau gue boleh tahu mana namanya Bang Febi? Nih Bang, masih belum matang namanya Aaron. Kalau dimakan perut tidak sakit. Bang Febi udah ganteng kayak bilang sinetron. Maria tuh beda-beda tinggi. Abang pengen tahu nih potannya. Nah iya lah Bang. Bang, jalan-jalan pergi hutan ketemu danau ada buaya. Eh bang, potannya tadi udah kelewatan sampai sarung kalau namanya. Bang, kenalin. Oh gitu pas Bang. Itu bintang sinetron, ini bintang sinetron. Terus? Lah ini Itu kenapa? Bintang 7. Wah. Jadi gini Bang, kalau ada bang pusing, nih Bang, hilangkan aja palanya. Eh, masih bekeras juga pengen masuk. Lah iya Bang. Ini aja bang, ikan buat mati ditusuk dalam kuali kuda masaknya. Ini palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuh syaratannya. Jadi ada persyaratan. Ada syaratnya bang, yang namanya perawan, yang namanya perawan Betawi mahal-mahal. Ya. Aja bang, kan dari kecil nih potannya di sekolahin di Oh, dengerin. Kasih kasih ya. Bang. Denger, emang koran bekas. Ada ya lo kata. Orang bekas. Coba kasih tahu bang. Tahu nih bang. Syaratnya bang. Bang, lewat jalan baru di aspal, lewatnya kudu hati-hati. Syaratnya bang, bisa baca Quran yang dihafal 30 juz. Oh, 30 sanggup kagak tuh? Eh, Mbok Baby kan gitu. Sanggup kagak 30 juz, Bang Baby? Sekarang juga nih Bang. Nah sekarang juga nih, kayaknya kan sekarang. Dari isi Bang, ini kayak sekarang masa iya dibaca sekarang Bang. Nah, terus ngapa? Mau kelar besok. Ya, gimana nih? Kalau gimana Bang? Juragan ada keringanan nggak juragan? Nah, nganggut-nganggut aja. Lo katanya juragan bisa ada keringanan. Iya Bang. Lo kasih tahu. Bisa. Tahu nih bang, bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Juragan aja nih bang, cari mantu kagak mandang atas. Yang penting nol, yang datang raja sembayang, ambil banyak punya kontrakan. Oh, punya banyak kontrakan tuh. Ngeri kena golok. Cakep. Bang Febi punya kontrakan 8 pintu. Wah, 8 pintu. 4 di atas, 4 di bawah. Bang, gue pengen nanya, 4 atas 4 di bawah itu kontrakan, Bang? Bukan bang, itu kandang burung bang. Mau Bang, mau kontrak. Nah, gini aja Bang, syaratnya yang benar, Bang. Bang main bola pergi ke taman, rumah dikunci kagak bisa keluar. Syaratnya Bang musisi iman, harga mati nggak boleh ditawar-tawar. Ya bang, kalau ditanya Siman, lu pasti Siman Cakep. bang. Kalau ditanya sholat, lu pasti sholat. Cakep. Cuman subuh sering lewat. Ya, gimana ceritanya subuh sering kelewat? Ya biasa bang, ronda bang. Emang Bang Febi hansip? Ada ya. Nah, gimana tuh? Seiman kagak? Ayo bang, bang, main bola, main di taman. Bola satu berame-rame. Alhamdulillah bang, kita Siman. Kalau begitu rombongan saya terima. Yuk, masuk yuk. Enak aja gue tabuk lu. Lu gak pernah sekolah sih. Namanya syarat pertama pasti harus ada syarat kedua. Ayo bang, kebutin lah bang. Eh bang, beli lauk, pilih yang utuh, beli yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa tunggu bisa punya palang pintu, no, Bang Febi yang datang, bos. Masuk. Iya lah. Nungguin bang itu. Hai, nunggu panggilin namanya Bang Febi orang Betawi, gua orang Betawi. Selama dua langkah Payung. pasti punya mainan. Pakai payung. Kerot di buaya itu. Payung. Payungin aja. Buaya. Terus, Belum sempurna kan orang Betawi kalau pakai dulu bang. tuh cakep juga bang, ternyata dia orang Betawi bukan orang Ngawi. Andri mana? Bang, dari situ ke Tanah Abang, di kain santan, di kontekan lurus. Kalau emang betul dasar bang, saya pengen dia no bang Febi, bukan itu udah dua dua. Bang, ayo bang, buka jurus, jurus, bang, bang, buka jurus. Jangan orang Betawi. Iya bang. Urusan saya bang. Kita saja bang, saya wakilin bang. Oh, jadi abang yang wakilin. Taruh bang. Bang, aku pengantin wangi ini bersih gini, kita lupa jurus. Eh, nenek-nenek juga udah tahu yang namanya jadi pengantin wangi dan bersih. Yang Jember kan lo bertiga. Ada lagi. Mana? Jember aja. Eh, Bang, Kota Pejaten jalan lurus. Terus? Pulang ke rumah makan nasi ram. Cakep. Ayah khawatir dong, nanti buka virus. Terus ngapa? Tapi malam pertama bisa lemes. Dah, emang ngapain? Malam pertama lemes ngapain, Bang? Tahu tuh ya, elah. Ya, pengen tahu aja lo ya, elah. Elah, pengen tahu. Abang pengen nanya. Bang, Bang, rambutan nyonya dari Pejaten, pulangnya makan donat minum jus melon. Gue pengen tanya sama tuh pengantin ngomong-ngomong disunat apa belum? Udah. Bang, lo bang, udah siap tempur bang. Kali aja pengen nanya. Maksud dan tujuan lu pengen ke dalam ngapain? Duduk di persalinan. Mau beranak lo. Pelaminan. Mau duduk di pelaminan? Kagak bisa, Bang. Bangku pelaminannya gue patahin. Duduk di hambal. Hambalnya gue robekin. Duduk di ubi. Ubinya gue hancurin. Orang yang mampu gue tabukin. Wow, galakan. Cari tadi gini, siapa yang mau buka jurus? Katanya pengantin gak boleh buka jurus. Bang. Ya, ampun, ya, Ada ini Kong Tile. Ada. Bawang. Bawang beda. Oh, jadi permainan, permainan saya. Nih, saya turunin. Kalian tuh. Iya. Balik bang, Jogja bang. Liompong tuh kan. Minta payung pengantin lo. Bego banget. Biarin. Ikutin gua. Iya. Sini gua. Kasih mic-nya. Pelan-pelan, ikutin. Jalan-jalan ke banjir kanal. Jalan-jalan ke banjir kanal. Yang ikan mujair pada mabuk. Yang ikan mujair pada mabuk. Lo kenalin Jawara terkenal. Lo kenalin Jawara terkenal. Abang aja nggak pernah cebok. Bang, apa kan? Kasih mau bang. Bang, jurus gua jurus Betawi. Gua belajar setiap hari. Jangan saka mata bang lo kita gua nggak jurus tinggal lah. Lari, kita banyak lari lu. Ya udah, gua bang. Minggir, minggir, minggir. Boros banget. Sekarang gini, dia udah pada turun jurus kan? Gue pengen pemanasan, siapa yang pengen lawan gua? Ini bang. Bang, bintang tawan-awan dari satu. Wow, terus? Abang punya jagoan. Jawara. Wah, jadi lu berani? Siapa yang mau lawan gua? Lu yang mau lawan lu, buset. Ini lawan gua. Ya toren me toren. Murah yang paling enak makan di warteg, nasi rawon masakan Jawa. Lu jadi jawara badannya bentak, lu badan apa galon aqua? Sama, sama Dayak. Terus, terus. Kalau mukul SMS dong, masa ini? Masa ini bayar kagak seberapa, ketawa beneran. Udah sini lah, buruan. Orang mau bayaran. Musik. Ya. Musik. Lu kenapa ke sono? Jawara penyakitan. Ya. Wah, Jawara penyakit. Hei. Pok ame ame. Udah, sekarang pulang gua deh. Siapin koper. 2x1. Yes, yes. Udah itu. Salah. Oh. Oh. Udah bang, Jawara abang apa nih? Jawara abang kalah, mendingan abang pada pulang semuanya. Ya. Jadi dong. Gua udah hubungan yang lain belum. Lah terus mana keluarin jawara lo? Nah, itu tukang cilok. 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 Bahasanya. Taruh ini jawara impor. Ya. Bang, Gordon. Bang, Gabak Romang main di Glodok, lagunya lagu Betawi. Lu ngomong suara medok, jangan-jangan saudara Bapak Jokowi. Waduh. Ada aja. Lu ngomong apaan jahe? Sama, kan tadi baru dikasih snack doang sama kopi. Iya. Eh. Ada aja. Aduh. Jelasin apa yang ngomongin? Wah, lo. Wah, lo. Pak Ma mau ngomongin juragan saya nyeblos gelombang, apa abang bisa angkat? Oh itu perkara kecil, saking gua lagi abang. Sama aja goblok. Pulangin ke Jawa, jangan kasih lihat Monas. Kalau belum menangin, kalau menang, kalau menang gua ajak tahun ini. Ini gaurnya dia bang. Bang, pergi ke warung di sana pulang ketemu orang sini. Lagi abang boleh ke Jawa, abang abang kayak pemain kaki. Kan dimutin dong. Waduh. Lah, aja kayak kowe. Eh. Habisin. Musik, musik. Eh. Udah bang. Dia anak yatim, udah. Main bang pintunya. Udah nih. Enak aja nih jawara gua nih. Lah iya. Sama belum gua. Bang, kayaknya yakin oh bang. Yakin oh bang. Ah, kualat dah lu. Nih lawan dia nih. Ini. Dia, bang. Bang, bang. Gua ngadu gua lu sih. Lu lawan gua. Gua lu. Mbak. Jajah mic satu si ninja. Jot, bejot. Mic nih. Lu nih masih ada ngomong lagi. Nah, masih ada yang ngomong. Bang, ketan hitam mau di sawah, mau dipanen hujan gerimis. Lu udah tua bangka mau ngajakin gua berantem. Lihat aja napas lu Senin Kemis. Oh, lu bukan gua. Gua kan mau 14 tahun. Dulu Betawi, sekarang Jakarta. Punya kubu namanya Monas. Hati-hati toh kalau berkata. Jangan nanti gimana toh. Mau nggak pakai copor, mau baru hancur itu. Kamu aja. Hajar bang. Ajar itu mau bermimpi. Ini dari tadi bang. Sekarang lah gua napas dulu, gua capek banget. Tajam ini kemarin bekas korban kemarin. Udah tajam itu taruh. Lu lah gua sekarang, gua belum nunggu nih. Oh ini yang lawan gua. Lah iya. Mbak, nih biar urusan gua, Mbak. Ya, Jawa. Urusan dia. Bang, jadi ini kalau mau enak berkorban dulu bang, biar di kepanasan dulu ya. Iya. Ntar kan malamnya enak. Belan gua. Bang, kota Jakarta bisa kelebu. Kalau banjir kanal bendungannya jebol. Jangan kata bikin lu rubuh, kota Kamal bisa gua bobol. Woi, woi, maling musola. Gebu. Oh, musola Oh, bagi dua. hilang. Lu maling juga Bang. RT-nya mana sih orang berantem tontonnya? Tawuran ya. Begetar tuh. Begetar tuh. Oh, emang settingannya begini, Po. Emang Po makan banyak deh, Po. Ya, dia pakai golek. Habisin, Bang. Eh, Bang, asuransi gua nggak Belum, punya Bu. BPJS. Belum full ini, Bu. Belum full. Tenang aja, tenang. Duduk aja dulu, Bu. Anteng-antengin Bu. Balik lo, balik. Balik. Balik, balik. Balik keluar. Main nggak kayak gitu, Bang. Balik. Bang, ini bang, ini bang pasti panik. Ya, udah lemes banget itu udah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan udah kayak matahari bang. Terus dong bang, yang lawan dia kan mampu kan sampai ikan sampai lawan sendiri mau pulang. Nah, udah bang. Ya, ayo pulang biarin pulang sendiri. Kalau abang nggak bisa nih, abang nggak bisa duduk pelaminan nih bang. Ya kan dia lemes dah. Gimana bang? Nggak bisa. Nggak bisa bang. Wakilin, wakilin. Wakilin. Bang, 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 tambahin 200 badan gua sakit banget, Bang. Iya udah. Belah dua kan. Hei, hei, hei. Pukul lagi, pukul lagi, pukul lagi. Wah, turun terbalik tuh. Oh, apa gua bilang sakit bang 200. Sini. Masih kuat. Buset emang nih bener nih bocah ya. BPJS kencang ini dia. Mari bolok bolok. Gantian nih. Habis nih sekali lagi. Garing, garing. Gak apa-apa, Din, gak apa-apa, Din. Gua ada pesen bang. Yang kencang, Din. Pohon paya di pinggir sumur. Dan ikan batangnya patah. Kalau gua kagak ada umur tolong dikuburin makan pahlawan Kalibata. Oh, buang aja sampahan. Lu siapa udah Oh, oh. kali? Gua pahlawan petani. Udah bang, jawara gua emang udah pada kalah. Nih, Bang. Saya kasih. Yo. Nah bang, ini ya bang. Ini jawara saya udah pada kalah bang. Udah. Tapi saya pengen minta bang, salawat sikinya biar dibacain bang, biar